Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Titans Mujibur báiyain beci beci cúkuriya. Zedún báiyain de hókkor uore awaz dór, Allah tabaraka wa taala onorar awazore kobul gorí louk. Allah tabaraka wa taala onorar hayat daraz gorí douk. Allah tabaraka wa taala onorar rizikore wasa gorí douk. Rizikore farakot gorí douk. Aram beramottú mahfuz rakók. Onoralla 24 gónta dua gorí. Fañs wokto nomaz. Ar baki hotá onora arekkán gorí mumikká diyan do, aró nozor do, ki buli hoilé, añárar bútore biyaram zin niki asé diya, biyaram hín neraibálla kucíc goró. Hás gorí rifujir mazé manúic beci gumra ói giyói. E hottá bad dileyó iman besi féler, e hottá bad dileyó din besi féler, 1000 tiañ dileyó besi féler. Endilla endilla goródde manúic beci asé. Onora bái, en les goró. Manúic les goró, ín óilde añárar ducmon ókkol. Zin mustakim táiba, onora kamiyab, duniyai faiba, ahérato faiba. Zin besa kina goró, ín hálak ói zaiba. Añára fottín hoiddé onorare. Inor uore báfa óile amol gorá. Zodi farot óile kamiyab ói zaiba, no farot óile nakam óiba. Onora dilmá uidda ziba niki hoó, híba zeto bála óibo, híba Bormar dalal, Mogor dalal. Tuáñra híbare fulor sora gola di ziba niki daháiyo, kiyólla daháiyo de? Foicá loiyóre goijjó de. Íte foicá diye, enne enne goijjó de. No? Mogor tuáñra hálakir mazé giyói, duniyai háiyore ahérato háraiyó. Añára koumor bútore koum, añára Mog Bormare hóran no hoir ehón. Turaddil hodún nastik boinno diya manúic inore hóraf goijjé, tuáñra añárare hóraf goijjó de. Koumore zulum goijjó tuáñra. Besa kina goijjó tuáñra. Koumore nisnita hárai lefelaiyó de tuáñra, tuáñrar duara. Tuáñra abar rifujir mazé hé manúic inore fulor sora gola dór de, natanzar bolotor fuain ókkol. Hé? Kiyólla dór de? Kiyólla dór de hoiddé? Ín zedún fati, dhaháit, folana, dosán nam diyé, bekkún bodmaci íne di diya. Rohingyar dalal ókkole di diya. Inore onora mumikká nozor di só. Koum de gumra ói giyói. Koumor hotá hoó no fore. Alem, zalem, mastor, beggún besa kina. Foicá dile hailla tor, foru mor. Héndilla ói giyói. Zobin húda besi felibo tara. Foicá faile. Maa boin húda besi felibo. Héndilla ói giyói de, koum. Torika loiyóre onora amol loiyóre no dehón. Basi no fariba hono. Hono ki basi no fariba. Sóiyi óile goi toba goró. Toba gorí, mumikká sóiyir uore aibálla buli aró kucíc goró. Toba goille Allaye beggún maf gorí di fele buli hoó. Hé? Híyanor uore iman aní, beggúne toba goró, musolman ó, beggúne ek rosi dóri. Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, ziba asé, híbar mazé juri zogói. Zodi ham goittó mone hoó de, ham no goittó mone neçi táka, bifodor mazé. Neçi neçi hábar zone tuáñra. Duha, duha maincór fúañti uçí, duha waz no diba. Allar waste. Ziba sóiyi asé, ibare takid goriba. Iba hon dorojar manúic. Takid goriba. Rohingyare honikka ar besi no fariba. Kiyá? Rohingya hókumot ehón Arkanor zominor mazé, Arkan Rohingya Salvation Army hókumot, tuáñra no buzó de. Dalal besi foriyóre tuáñra gumra ói giyó de. Gumra zettú ói giyói, tuáñra bála hagán, din na, sóiyi gán no siniba. Ziyán naformani asé, ziyán gumraiyot asé, kufri asé, híyan uore zaibo de. Tuáñrar imanore tuáñra mizan goró. Hétolla báiyain, in torika beggún félai do. Toba goró. Musolman ó. Zedin musolman ói zaiba goi, tuñí zetó pak ói zaiba goi, tuáñra zomine dahaibo. Añí tuáñrare, onorare hoitam hoitam no. Mujahed tuáñra banai no fariba. Mujahed bana de no, mujahed bone de. Mujahed bana de no, bone de. Tuáñra foicá diyóre mujahedor nam di hómot táile gol. Sai hosé, hómot táile mair. Hé? Tuáñra ya, Bangladecor mazé, Bangladecor hókumote tuáñrare ehón ya, hónikore ehón sáñt no dibo. Tuáñra dhahaitoré sáñt di di híyanor azab tarár uore foribo. Tuáñra dhahait tin banaiyé hone, e dalal ókkole foicá di diyóre, BDR ókkol kini loi, BDR ókkole test di diyóre, in dase dhahait ókkol banai di. Party nam diyóre dhahait banai di. Rohingya hoó de íba, íba mumenor jamaat. Naformanor jamaat no íba. Ítarare honodin tuáñra kessú gorí no fariba. Rohingya koum íba zulum háite, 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 háite. Hone ki goríbo de hín malumat koumottún. Hone ki faida goríbo de, ki balai goríbo de. Bangladece ki goríbo de, ki no goríbo de, hín koume zane. Tuáñra dhahait ókkole ki goríbo de, ki no goríbo, beggún zane. Zani baade yó, Arkan Rohingya Salvation Army ye kobi kobi honótte honótte kura átot loi dahá dekó na. Añára beci gorom ói zaile goi, kura engori átot loi dahá, ciyari kura. Tuáñra gorom no óiyo, ki hoó de icára? Tuáñra gorom no óiyo, hín añára átor muçor mazé, zedin dóriyum, hedin beggún beci felaiyum. Héen hoó de dekó na? Etolla tuáñra foicá diyóre zindigi koumoré besibolla amottú uggwá torika loiyó, dil maboiddé ani, ikkáre ikkáre aniyóre, onora wallahil azim hono dil maboiddé basi no faribo. Tuáñra zitará niki tará support goré, tuáñra basi no fariba. Kessú kessú iyót asé, dolil dódde, dil maboiddé bála goré, folana goré, hono hoddé bála goré, hoiyé de hono hoddé. Híte yó bes biyari, híte mone goré ki ógoi? Dór alem ógoi, híte biyari. Añárattún sáf manúic koumor bútore basiyóre luwa foribó de. Zibá imandar fakka, hé manúic íba diba de. Íba cáhi íbattú elóm no tákbo. Añárattú yá só, alhamdulillah, midiya óti, safarotor manúic óti, agagura duñrodde manúic óti, beggún toiyari giyé de Rohingyattú. Rohingya dec loiya hókumot zedin kaim óibo, ekkán awaz loiyóre, awaz olla bori de. Hedin Rohingyar hókumot onora dekíba. Añára hánna kán tuáñrar awaz dite niki? Iín rait din Allar hañsé, Allar hañsé dua gorí gorí óro fañs woktiya nomazor mazé estahara gorí neçi de. Añárar honikka hoó de no. Iín Allaye hoó bad de. Hétolla Allar waste tuáñra nafak ham, gulami ham, iín félai dogói. Insán bonibolla kucíc goró, koum bonibolla kucíc goró. Allaye beggúnore hedayet douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.